Кӑвайт чӗртнине, шурлӑх урлӑ каҫнине, апат-ҫимӗҫ пӗҫернине хакларӗҫ. Йӑлӑмра пӗрремӗш хут сунарҫӑсен фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри Чӑваш Ен сунарҫисем фестиваль пуҫласа иртрӗ пулин те унта хутшӑнас текенсем чылайӑн пулчӗҫ. Анчах та кунта килекенсенчен чӑн малтанах сунар билечӗ пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. Ҫапла ятарлӑ хутлисем ҫеҫ ӑмӑртусене лекме пултарчӗҫ. Шурлӑх урлӑ каҫса, тӗл персе, кӑвайт чӗртсе сунарҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Тӳресем пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлнине те ҫирӗп тӗрӗслерӗҫ. Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ Татьяна Захарова канат тӑрӑх утасси чи йывӑрри пулчӗ тет. Фестивальте сунар йыттисене те, сунарпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрсене те курма май килчӗ. Сӑн ӳкермелли лапамсем те ӗҫлерӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Сунарҫӑсем ӑмӑртма ҫеҫ мар, канма та пултарчӗҫ. Сӑмах май, фестиваль вӑхӑтӗнче пӗр чӗрчун та шар курмарӗ. Йӗркелӳҫӗсем вара ӑмӑртӑва ҫулсеренех ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ.